ja Imre ärkab hommikul, vaatab peeglisse ja ütleb: oi, vaata seda, maailma kõige väsinum Batman. Tal supervõimeks on kadunud asjade leidmine, aga talle jääb ainult 3 senti. Vana tšekki enda motivatsiooni ka kadununa. Ron sõidab kohale elektritõuksil, kuid tema supervõime on lihtsalt mitte kunagi pidurdada. Ta karjub: kangelane tuleb! Ja sõidab mööda otse, räpaneb prügikast kaenlas. Keegi ei tea, kas see oli kavatsus või juhuslik vibra. Kaspar kannab keepi, mille ta ise teipis prügikotist. Ütleb, säästlik kangelane ongi parim kangelane. Tema supervõime on kaduda ära täpselt siis, kui abi vajatakse. Väga kasutu, aga ausalt öeldes päris naljakas. Tegene kangelased Imre, Ron, Kaspar ja Hannes ka. Kõik meistrid oma ala. Noh, mingil enketilisel viisil 5K. Esko, Alex, Vilks ja Raivo. Kui ilm on sitas, nemad toovad veel tügisi juurde laivu. Hannes tuleb peole alati hiljem, mitte sest ta hilineb, vaid tema supervõime on mitte kohale jõudmine õigel planeedil. Ta ütleb: poisid, mul on superplaan. Ja kõik teavad, see lõpeb alati sama lausega. Kas keegi teab, miks politsei jälle kohal on? Esko supervõime on ennast ootamatult üle hinnata. Ta karjub: ma hüppan siit põlvede ees lumehange. Ainult et lund ei ole mitte ammu, aga legend räägib, et maandus ta ükskord üsnagi pehmelt. Pitsa karbi peale. Alex on kiirtoidu visionäär. Ta ütleb, et kui maailm lõpeb, siis vähemalt friikad ellu jäävad. Tema supervõime on teada täpselt, mis kell mis söögikoht siiamaani avatud on. Vilks on meeskonna ainus mõtleja. Tema supervõime on üle tähtsustada horoskoopi. Kui ta ütleb täna ärge midagi tehke retrogradi, siis see tähendab, et ta lihtsalt ei taha püsti tõusta. Raivo naerab nagu katkine tulealarm. Tema supervõime. Ta naerab alati täpselt kõige valemal hetkel. Matusel koosolekul eriti trahvi saades. Aga meeskonnas hämmastavalt motivatsiooniline. Motivatsiooniline.